Alap bam ngwipyaw wozing na bu kashawng o. Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na gyit hkai magam dap kaw na, shapoi ya nga ai, KBC nsen mu na online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw na, 2023 ning September shata, 18 ya kaw na 22 ya laman, lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shi Lacham Zitsai kaw na shalai ya na re. Shawng nnan, KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. KBC laili laika hte htangdip magam dap shiga. KBC Lawngoi Maihi Poi Lawo Mahkawn Shingjawng lamang galaw la ngut sai lam shiga hpe, Munraw kaw na tsun dan ya na re. KBC laili laika hte htangdip magam dap, Lawo Chyum Ga Gale Komiti kaw na woi awn galaw ai mahkawn shingjawng lamang Grand Final hpe, Waimaw Chau-yam gaw angwipyaw galaw la lu sai re. Ndai hte seng nna san htai ni hpe galaw sa wa na re. Chyeju ba sai, awng dang ai lam gaw law law re. Anhte ndai galaw wa shaloi, ja gumhpraw mung anhte n nga ai rai timung, kanu kawa ni, sutdu ni, shang lawm ai hta, ra ai ja gumhpraw lam hta mung anhte grai awng dang ai hku galaw la lu sai. Rai na, anhte Lawngwaw amyu sha langai tai ai lam hpe, grau nna arawng la wa ai Karai Kasang a hpan da ai Lawngwaw amyu, Lawngwaw laika, Lawngwaw shakawn mahkawn buk, Lawngwaw chyum laika ni hpe, grau nna manu chye shadan wa ai, Lawngwaw aga hpe kabu sharawng let, shaga wa ai, Lawngwaw amyu tai ai hpe Karai Kasang man hta arawng mi alu rai na e, ndai hku hkam la wa ai lam ni law law nga ai. Rai na, anhte shingjawng ai shaloi gaw, shingjawng masha grai rai yang, 50, 60 ram rai na re hku anhte myit mada ai rai timung, 100 jan mat wa ai. Rai na, anhte level langai hte langai, ninggam langai hte langai galaw wa shaloi, grau rai na awng dang wa ai, ndai shanglawm shingjawng ai ni a yu ngwi mahku madang ni grau grau tsaw nna ya, anhte dai ni grand final kaw gaw, anhte yawng mu sai hte maren, grai yu ngwi ninghkring kaba ni, Tsingyawng kaw maw, zalum ngu na anhte lu shangai shapraw dat sai, yu ngwi ninghkring langai byin pru wa na re ngu, anhte dai ni shanglawm ai ni yawng gaw grai hkrak ai, anhte yu ngwi ninghkring ni law law shangai shapraw lu na lam rai sai, ngu nna awng dang ai lam hpe ndaram mi mu mada lam hpe tsun ai lam rai sai, chyeju ba sai. Chyeju ba sai, shawng nnan hku na, ya na zawn, wun na lu hkra, dagrau hkrum ai majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn nngai law. Matut na, level 1 kaw na ya du hkra, ndai lamang ngut ai du hkra, ra rawng ai lam n nga hkra, yawng hta karum madi shadaw ya ai, nu yan wa hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun nngai law. Grai hpa gara hku n chye chyun hkra nan, grai pyaw, lu na mung n myit mada da ai i, n myit mada da ai sha, hku ndai wun na award hpe hkam la lu majaw, grai chyeju ba ai. Ya, ndai Lawngwaw shingjawng, mahkawn shingjawng poi hpe woi galaw ai, ndai komiti hte ndai sara kaba ni, magam gun ni yawng a ntsa, staff ni yawng a, yawng hpe mung grai chyeju kaba ai. Matut nna gaw, shang sha myit lawm ai gaw, ndai music sha rai nga, music lam, music maga sha sa na ngu, myit dawdan da nga nga ndai, ndan e gaw ndai 22, 26 ning kaw na i, ndai hpaji, ndai asuya i, asuya magam gun rai nga, dai kaw na, ngli hkring kaw na music jawng lu mayu majaw i, music jawng lu mayu majaw, ndai yaw shada lam hte sha, asuya magam gun kaw na, ndai ngli hkring kaw na she ya, dai hku nta jahkring nga taw shaloi she, ndai mahkawn shingjawng lamang hpe mu na she, shanglawm shingjawng mat byin ai ga rai nga ai ngu na ya, matut na mung, music sha kanawn na i, music maga de sa na, music jawng lung na she, jawng yu nga yang mung, ndai Lawngwaw mahkawn ni ndai chye ga hkra i, chye galaw hkra dai hku hkawn na, ka na, dai hku music maga de, dai hku n-gun dan mat na re ngu, tsun dan mayu re law. Masum lang na, hkrang pan Sama Sharin Hpawng shiga hpe, Tsun Myit Awng kaw na tang madun sa wa na re. Masum lang na hkrang pan sama sharin hpawng shiga, KBC laili laika hte htang dip magam dap, Zaiwa Chyum Ga Gale Kawmti kaw nna woi awn let, masum lang na hkrang pan sama sharin hpawng hpe, 2023 ning September 18 ya kaw nna 22 ya du hkra, KBC Ginjaw Rung hta galaw lu sai lam chye lu ga ai. Rev. Lagyawm Hkawluk hte Sara Sumlut Tu Nan yan sharin ginlen ya nna, Zaiwa Chyum Gale Kawmti kaw nna marai jahku, Lachik Chyum Gale Kawmti kaw nna marai masum hte, Lawaw Chyum Gale Kawmti kaw nna marai langai yawng marai 13 tup sharin hkam la sai re. Sharin hpawng galaw ai a yaw shada ai lam hpe, Zaiwa Chyum Gale Kawmti kaw nna Sara Num Sunnup Ban Htang ning nga tsun ai. Ndai yaw shada ai lam ngu hta gaw, anhte ni gaw baw sang shagu le i, shaning shagu laika ni, laika nga tim grai heavy n re ai sha, maumwi laika, maumwi kaji le i, ma ni mai hti na zawn re ai, maumwi kadun ni ka, rai shaloi, dai kaw sumla ni ma, ma ni shang, myit shang sha hka nga yang gaw, anhte ni dai sumla ni ma soi bang ai. Dai kaw she sumla ni ma, anhte ni gaw shaning shagu sumla hte laika buk ni ma gaw galaw ai rai timung, sumla ma dai hku yu sha soi da yang gaw, kau myit shang sha lam dai ni gawng kya di re shaloi gaw, kau na coloring ndai hpe bang dat ai shaloi kadai mung myit kau na myit shang sha ai rai majaw, ndai shaning shagu laika buk kaji ni hpe, maumwi laika buk kadun i, nanhte ni galaw ai shaloi, dai kaw sumla ni soi bang ai, dai kaw kau na lu jai lang na matu i, coloring bai hpe dai hku yaw shada na galaw ai. Ndai lamang gaw ra ai hta hkan nna galaw ai rai nna, ndai masum lang na hkrang pan sama ai hta, coloring hpe madung dat sharin ya ai re lam matut chye lu ga ai. Ya ten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Htingnai ginwang shiga, Hkristan hpaji hpa-awn hte hpungjawng lahkam ni a sharin hpawng shiga hpe nsen seng nan kaw na ginlen ya na re. Hkristan hpaji hpa-awn hte hpungjawng lahkam ni a sharin hpawng shiga, Htingnai ginwang Hkristan hpaji dap kaw na woi awn galaw ai, Buga Hkristan hpa-awn hte hpungjawng lahkam ni a sharin hpawng hpe, 2023 ning September 17 kaw na 21 ya laman, Htingnai ginwang rung, Mugawng hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta madung tawn sharin ya ai ginhpan ni gaw, hpa-awn langai a tsap shara hte sharin ladat, teaching method ni rai nga ai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, buga de sharin achyin ai lam hta ningra wa ai lam ni, anhte makau grup yin buga hta mungga de nhtan sha ai lam ni law wa ai majaw, sharin achyin ai lam hte hpungjawng hpe grau na n-gun dat wa lu na matu yaw shada ai lam, ginwang Hkristan hpaji hpa-awn Sara Num Lahtaw Sin Nan kaw na chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta buga hpung 27 kaw na Hkristan hpaji hpa-awn ni hte matsat lahkam sara sara num ni yawng marai 75 tup sa du sharin hkam la lu sai lam matut chye lu ga ai. Mungmau ginwang shiga, 17 lang na Magaza la sharin hpawng galaw la lu sai shiga hpe, Sara Naw Di Awng kaw na shalai ya na re. Mungmau ginwang la magam dap kaw nna woi awn galaw ai, 17 lang na Yinam ta la kanawn mazum chyum sharin hpawng hpe, 2023 ning September 10 ya kaw nna 23 ya laman kabu gara galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hpe ginwang kata buga 23 nga ai hta, mungbaw rap, munggu rap hte yangwu rap ngu nna, rap masum garan let sharin ya lai wa sai. Lai wa sai ten, rap law law hpaw ninghtan da nhtawm, sharin ya ai gaw grai hkrak, grai htap htuk ai hku, grai awng dang ai hku, sharin ya, sharin hkam la lu sai rai tim, ndai ten na masa a majaw, buga shagu na kawa la ni, kasa hku daram sha, sharin hkam la lu ai lam, chye lu ga ai. Sharin shara hte sharin ginhpan ni gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hpe, Dr. Lahpai Hkawn Tawng, mung myit sinni labau hpe Sara Sumlut Gun Ung hte, KBC kawa la ni a shi ning masing hpe Rev. Zinghang La, Mungmau ginwang la hpawn kaw na sharin ya sai re. Ndai sharin hpawng a yaw shada ai lam nan, KBC kawa la ni a myit jasat hte maren, hkamja zet let ai kawa ngu ai ga baw npu hta, kawa la ni, ka din, tadin shingjawng let, shada da kanawn mazum ai hku nna, kawa la ni a shingjawng lamang hpe mung, buga hte buga, atsawm hkrak galaw awng dang la lu sai lam, ginwang la hpawn kaw nna matut chye lu ga ai. Myitkyina ginwang shiga, gatlawk hte seng nna, ningmu jahpaw sharin hpawng shiga. Myitkyina ginwang, bawng ring hte shamai shatsai komiti kaw na, woi awn galaw sa ai, kanu num ni a matu, gatlawk hte seng nna, ningmu jahpaw sharin hpawng hpe, 2023 ning, September 20 kaw na, 21 ya laman, Myitkyina ginwang rung hta galaw la lu sai lam hpe chye lu ga ai. Sharin hpawng hta sara num, lasi hkawn ra sharin ya nna, madung tawn sharin ya ai, ginhpan gaw, Conducting Business Skill Training for Group Business rai nga ai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, buga kata na kanu num ni hpe shakung shangun mayu re ai lam hpe, bawng ring, hpa-awn, sara, dumhpau, brang tawng kaw na chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta, Bread for the World, BFTW, buga shakung masing kaw lawm ai, buga 14 kaw na kanu num, 48 tup, sa du sharin hkam la lu sai hpe, shalai ya dat ga ai. Ndai ten kaw na, ndau shana ra lam ni hpe shana ya wa na re. KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap hta magam gun nnan saw shaga nga ga ai. Education Officer, marai langai, Project Officer, marai masum, saw shaga nga ai lam chye lu ga ai. Ndai ndau shana lam hpe KBC Kachin Facebook page kaw azin ayang shana shabra da sai re. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC ginjaw rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page chahpawk hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw mai ai. Ke, chyeju tsaw wa u, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.